Selamünaleyküm. Bu videoda Vegas Pro'da videoları kesmeyi, videoyla ya da resimle sesi birleştirmeyi, sese efekt vermeyi vesaire bunları kısaca göstermeye çalışacağım. İnşallah faydalı olur. Kullanacağımız videoları falan beraber indireceğiz. Her şeyi beraber yapacağız şu an. Öncelikle programımızı açalım. Yeni proje diyoruz. Buradan 1920'ye 1080 olacak şekilde, şurası da best olacak. Başka bir ayarı değiştirmemize gerek yok. OK diyoruz. Yeni bir proje açıyoruz. Şimdi öncelikle sesimiz, bunu kullanmamız lazım tabii ki. Buraya sürüklüyoruz. Buradan tıklayıp buraya sürükledim. Basılı tutarak sesimiz buraya geldi. Daha sonra bunun üstüne bir tane video eklememiz lazım. Videoyu da ben şu siteyi kullanıyorum. Pixabay. Siteyi açtığımızda şurada resimler seçilidir. Videoyu seçeceğiz. Sonra arama yapacağız. İngilizce veya Türkçe fark etmez. Arıyoruz. Şu üst sıradakiler reklamdır. Sponsorlu diyor zaten. Onları tıklamayın sakın. Ya da gül seçelim ya, gül. Peygamberimiz anlatıyor zaten. Şuradan ücretsiz indirme diyoruz. 1080p olanı seçiyoruz. İndiriyoruz. İndirme bitince yine aynı şekilde dosyayı buraya sürükleyeceğiz. Görüntümüzü de elde etmiş olacağız. Videomuzu indirdik. Tekrar basılı tutup buraya sürüklüyorum. Şurada üstte ince çizgi oluştu. Bu demek oluyor ki burada bir tane daha katman oluşturacak. Oraya yerleştirecek. Eğer alta çekersem altta oluşturacak. Üstteki tercihimizdir. Buna hayır diyoruz. Burada diyor ki biz ayarladık ya 1080p, işte 30 fps vesaire. Onları ayarladık. Bir de bu indirdiğimiz dosyanın da ayrıyeten kendi özellikleri var. Bu dosyanın özellikleri bu programa uyarlansın mı diyor. Biz buna hayır diyeceğiz. Kendi ayarladığımız şeyler duracak. Videomuz geldi. Şimdi burada normalde videoda ses yok ama ses kanalı da var. Videoyu sesten ayırmak için U tuşuna basıyoruz. Bastığımız anda bu ikisi aynı anda hareket etmekten kalkacak ve alttaki sesi, olmayan sesi daha doğrusu, sileceğiz. Aslında direkt buradan sağ tıklayıp böyle de yapabiliriz ama bunu göstermek için yapıyorum ben. U tuşuna bastım. İkisinden biri seçiliyken. Artık bunlar ayrıldı. Bunu silebiliriz. Daha sonra bunu da siliyoruz tabi. Direkt bunu da silebilirdik ama ben göstermek için yaptım onu. Videomuzu ekledik. Bir dinleyelim. Normal sesi. Hani Medine'de geldim yanına, bana nazar ettin sen efendim sen. Salat selam ediyorken canına. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi videomuz burada sona eriyor. Bunu çoğaltmamız lazım. Bunu da nasıl yapıyoruz? Bunu nasıl yaptım mesela şu an? Klavyenin sol altındaki CTRL tuşunun, yani kontrol tuşuna basılı tutuyorum ve tıklıyorum buna, çekiyorum. Kopyalanmış oluyor bu şekilde. Birçok programda bu şekilde kopyalama işlemi yapılır. 3 tane yeterli olacak herhalde. Bunu birleştiriyoruz. Şu şekilde bir dibine geldi ama bunu içine doğru çekmemiz lazım biraz daha ki aradaki geçişler sert olmasın. Şöyle. Sen efendim, Şu arada geçiş çok belli oluyor. Tık diye geçiyor. sen efendim. Onu engellemek için şöyle içeri doğru biraz çekeceğiz. 4 saniye içinde geçiş yapıyor mesela. Sen efendim sen efendim sen. Video çekildiği için şu an takılıyor. Şu an düzelecek inşallah. Şu bitsin. Sen efendim sen efendim sen. Bu şekilde yapabiliriz. Bunu da çektik. İsterseniz daha kısa da tutabilirsiniz. Bana nazar Bu daha güzel oldu mesela. Bir saniyede geçiyor.
Daha hoş duruyor. Bunu da çektik. Sağa sola oynatmak için farenin ortasındaki topa basılı tutuyorum. Böyle çekiyorum. Siz laptopun mouse pad'inden kullanıyorsanız buradan çekebilirsiniz. Uzaklaştırıp yakınlaştırmak için de normal yine mouse'un topundan ileri geri yaparak yakınlaştırıyorum, uzaklaştırıyorum. Yine bunu kopyaladım. Bir saniye geçiş olacak şekilde ayarladım. Şimdi fazlalık var burada. Bunu kesmemiz lazım. Ses bittikten biraz sonrasına geliyorum. S tuşuna basıyorum. Bu video seçiliyken. Eğer bu seçili olursa sesi keseriz. Yani parçalarız. Kesmekten kastım o. Tıkladım S tuşuna. Video ikiye ayrıldı burada. Aslında video devam ediyor ama parçalara ayrıldı. Bunu siliyorum. Şimdi sesi biraz geç başlatalım, hemen başlamasın. Şöyle çektim. Giriş için şurada seviyesi var. Şu ses yani video veya sesin levelidir bu. Bu da ses için geçerli. Kıstığımda ses kısılır. Bana Arttırdığımda ses de artar. Bunda da opaklık, yani videonun opaklığı azalıp artar. Tam bunun en köşesine geldiğimde şöyle çeyrek daire çıkar. Fade in diyor zaten. İngilizcesi olanlar anlar. Bu şekilde yavaştan yükselerek opaklık girecek. hani Medine Çıkışına da aynısını yapabiliriz. Çektim. Yavaşça sona erdi. Daha sonra en önemli şey zaten yazı ekleyeceğiz. Yazı eklemek için şu menüde Media Generator sekmesinde buna geldim. Şu en baştakini seçebilirim. Yani şekilli yazı istiyorsanız mesela arkası gölgeli olan bunlar hazırlardan seçebilirsiniz. Bunlar hareketli olanlar. Hareketliye ihtiyacımız yok. Şunu alayım mesela. Yine en yukarı çekeceğim. Bunun üstüne de gelmeyecek, altına da gelmeyecek. Çünkü bunlar katman mantığındadır. Eğer videonun altında kalırsa, yani bunu bir kağıt olarak düşünün, resim. Kağıdın altına başka bir şey koysam kağıdın altındaki şey gözükmez. Onun için üstüne çekiyorum. Bıraktım buraya. Bunu kapatalım şimdi. Bu bizim yazımızın olduğu katman diyelim. Burada yazıyor zaten. Simple text. Şimdi burada sözlerden almaya başlayalım. Yazı tipi olarak kalibri seçelim. Boyutunu da bu şekilde ayarlayabiliriz. Ee, Yazının nerede duracağını da placement sekmesine gelip buraya tıklıyorum bir kere. En kolayı klavyeden ok tuşlarından aşağı yukarı oynamak. Bu şekilde yapabilirsiniz. Uygun yere getirdim, bıraktım. Ben rastgele yapıyorum tabii şu an. Şu sesi de görelim ki ona göre ayarlayalım. hani Medine'de geldim yanına Bana derken buradan başlıyor, şuradan. Şurada bitireceğiz. Şimdi bunu tekrar kopyalayacağız. Yine CTRL tuşuna bastım. Kontrol tuşuna. Çektim bunu. Buna ne dememiz lazım? Tam bilmiyorum ben de. OK dedim. Şimdi ikinci satır. Düzenlemek için şuraya tıklıyoruz. Yapıştırdım.
Direkt yazıyı yapıştırabiliyoruz yani böyle. Tekrar yerini ayarlamamız gerekmiyor. Dinleyelim tekrar. Hani Medine'de, En baştan alayım. hani Medine'de geldim yanına, bana nazar ettin sen efendim sen. Yazıları bu şekilde ekliyoruz. Bunları da aynı şekilde yumuşak giriş çıkış yapmak için şöyle yapabiliriz. Bu şekilde. Bunu en başta yaparsak mesela yaptım. Bunu tekrar kopyaladığımda yine aynı ayarlar geçerli olur bu giriş çıkışlar. Yani bunu en başta yaparsanız daha iyi olur. Bir daha bakalım. Hani Medine'de geldim yanına, bana nazar ettin sen efendim sen. Salat Bu şekilde devam edebilirsiniz. Yazıları tek tek eklersiniz. Ee, Bir de sese efekt ekleme mevzusu var. İki seçeneğimiz var. Buradan tıklayıp projenin tamamına efekt ekleriz. İkinci seçenek buradan tıklayıp da sadece buradaki sese efekt ekleriz. Mesela arka plana bir tane daha diyelim kuş cıvıltısı vesaire bir şey ekleyeceğiz. Sadece buna efekt eklemek istiyoruz o zaman. O zaman bunu kullanırız. Dilerseniz tabi ikisine birden eklemek isterseniz ikisine tek tek eklemek yerine burada da ses var diyelim. İkisine tek tek eklemek yerine buradan Master Effect'ten efekti ekleyebiliyoruz. Öncelikle benim tavsiyem şu kompresörü ekleyin. Ses bozuk olursa yani bozuktan kastım çok yüksek olursa o patlak olan yerleri sesin çok fazla geldiği yerleri dengeler. Şuradan seçtik bunu. Sesi yapmak dengeler bu. istedim, Şu an fazla değil ses ama hatta biraz arttırabiliriz. hani utandım. Şurada kırmızı yanmadığı sürece ses iyi seviyededir. Mesela biraz daha arttıralım. 10 yapayım. Anlaşılır. Özürler diledim, vasfını andım. Bu sesi yükseltir. Çıkış seviyesinin sesini yükseltir. Bu da sesi dengelemek için kullanılan bir yer. Bunu biraz daha kısarsam ses daha düşük bir seviyede dengelenir. Ziyaretim gelip geçecek sandım. Bana nazar ettin sen efendim sen. Bunu da bu şekilde ayarlayabiliriz. Şunu dengeleyeyim tekrar. Bakayım. Efendim sen, sen efendim sen. Çıktım gidemedim. İkinci olarak efekt eklemek istediğimizde burada zaten artı işareti var. Efekt. Şu reverb olanı seçeceğiz. Express FX Reverb. Bir tane daha var. Bu biraz daha karışık. Bu daha basit olanı. Bunu seçiyoruz. Seçtik. Olmadı. Yani çift tıklıyoruz. Ondan sonra OK diyoruz. Şimdi sesimize bakalım. Geriye döndüm. Düzeldi nefesim, diriye döndü. Şunu arttırmanızı tavsiye ederim. Bunu da kısmanızı tavsiye ederim biraz. Nedeni yankıyı arttıran bu ama yankının uzunluğunu arttıran bu. Ben daha uzun olmasını seviyorum mesela. Şuradan dinlediğimiz zaman anlarız. Sen efendim sen, can efendim sen. Ses devam ediyor, yankı da devam ediyor. Mesela bunu kıstığımız zaman bunu arttıralım.
can efendimse. Hemen yankı kesildi. Pek hoşuma gitmiyor. Bunu arttırabiliriz biraz. Can efendimse. Ayrılmak istedim, hani utandım, özürler diledim, vasfını andım. Ziyaretim gelip geçecek sandım. Bana nazar ettin sen efendim sen, can efendim sen efendim sen. Çıktım gidemedim geriye dön. Bu şekilde ayarlayabiliriz. Başka anlatacak bir şey yok herhalde. Aklıma gelmiyor şu an. En son kısım kaydetme kısmı var. Bunları bütün satırları eklediğimizi düşünelim bu şekilde. Sesi de ayarladık. Video da tamam zaten. Şimdi kaydetmek için File, Render As diyoruz. Şimdi burada yapmamız gereken MP4 formatını bulmak. Eğer Vegas Pro 15 kullanıyorsanız şunu seçip daha sonra buradan, sizde bunlar yoktur zaten, ben bunları sonradan oluşturdum. 1080p ve 2997 olanı seçmenizi tavsiyem. Burada Nvidia yazıyorsa onu da seçerseniz daha iyi olur. Ya da AMD ekran kartı varsa onu seçebilirsiniz. Bunu seçtik. Daha sonra bu template'i düzenlemek için buna tıklıyoruz. Çünkü bunun e, megabiti çok fazla. Gereksiz fazla bize göre. Onu düzenlememiz gerekiyor. Şimdi buna baktım özelliğine. Bu kaçmış? 4 megabite yakın. Tamam. Yani biz bunu istersek 100 yapalım. Buradaki ayarlarda yine kalite 4'ü geçmez. Kısaca öyle anlatabilirim yani. Şimdi bu ayarları değiştireceğiz. Bizim önemli olan yerlerimiz burası. Burası 1080p olacak. Şurasını yüksek yapalım. Burası 30 olacak. Şunları ellemeyin, gerek yok. Maksimumu 10 yapabiliriz. Ortalamayı da 4 yapacağız mecbur. Daha fazlasına ihtiyacımız yok. Bunu da kaydedelim mesela. Ayarladım, kaydettim. Bir de şuradan bunu best yapın. Render kalitesi en iyi. Kaydedelim tekrar. OK dedim. Burada hazır ayarım oluştu. Şimdi kaydedeceğimiz yeri seçelim. Kaydet dedim. Şimdi daha önemli bir yer daha var. Şu seçili olmaması gerekiyor. Eğer belirli bir kısmı kaydedeceksek, şunu kopyalayayım da. Mesela nasıl videomuz çıkmış onu görmek istiyoruz. Şu ikisinin arasını seçtim diyelim. Şu ikisinin arası. Render dedim. Eğer bu seçili olursa loop alanını, sadece loop alanını renderla diyor. Şu iki sarı alan arasını renderlar. Bunu kaldırırsam videonun tamamını renderlar. Şöyle görelim mesela. Masa üstünü seçtim. Bu da seçili. Render diyorum. Şimdi göreceğiz nasıl bir şey yapmışız. Hani Medine'de geldim yanına, bana nazar ettin sen efendim sen. Bu şekilde videomuzu hazırladık. Tabii videonun tamamını kaydetmek için tekrar söylüyorum. Bunu kaldırmamız lazım. O şekilde dosyanın ismini, nereye kaydedeceğimizi seçeriz. Buradan da
hangi kalitede olacak daha önceden ayarlayıp kaydettik. Sebebini de anlattım. Bizim asıl videonun özelliklerine bakıyoruz buradan ayrıntılardan. Veri hızı neymiş? Ona bakıp onun altında olmayacak şekilde ayarlıyoruz. Buradan ortalamayı 4 yaptık. Bu zaten isterse bu olsun fark etmez. Önemli olan burası. Sizde eğer bunlar yoksa sadece bu varsa o zaman şunu seçip buradan sadece 4'ü seçersiniz. O şekilde kaydedersiniz. Render'ı öyle alırsınız. Eğer ekran kartı varsa bilgisayarda buradan Nvidia'nın enkoderini kullanıyor. Yani bilgisayardaki ekran kartını kullanarak daha hızlı bir şekilde render alıyor. Bunu kullanırsınız. Renderiniz daha hızlı olur. Ama ekran kart yoksa zaten sadece bu vardır. Buradan da 4'ü seçersiniz. O şekilde render alırsınız. İnşallah faydalı olur. Eksiğimiz, kusurumuz varsa yorumlarda onları belirtin. Düzeltelim ya da cevap verelim. Nasıl edilir, nasıl yapılır diye. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar herkese.